Aphrangsi nelitum pini dak kedo arat atum media athengno kaningje kangtung lapuson henlo. Inglongpho KSA atum aphan nelitum dak arat atum pen choro kachoro pajir ingtunglo. Athema alanglitum thangnat ave pusitame Jengkha pen punon, Hamren pen punon seme latum bang alang amonit tongsekot pen, alang amonit nangkachingtong dak border along lason aghotona dolo pen alangtum vangphit, kevangphit thek apot alangtum aphan chorolo. Alangtum aphan nelitum am-i ba border kedo area atum pen alangtum aphan kachoro pajir ingtunglo. Lapen ke isi abang ke nelitum ning duklo, ning iduk alam abang ke tumi hejong itum asar J I Kathar akaprek si nangkamathadun, methang ke dak vangvesi akaprek si nangkipudun apotsi labang ke nelitum ning duklo. Dak KSA atum aphan nane CEM, EM atum tangka poisa pi pen nangtum kevang kali, dak rat atum, rong atum, mane kesang, mane kehan, mane ke poisa si kep ingkoi pen kachirung pensi alangtum jo nerkep ni nerkep an ladak kachesong along alangtum nangkedo. Lasi lapuson pensi KSA atum abang ke jo nerkep ni nerkep abang ke dolo. Tebonseme itum asar J I Kathar abang kaprek nangkamathadun, kaprek nangkipudun abang ke latum aning duklo. Itum aning duklo. Lapen ke Meghalaya pen kevang administrative atum kevang, lapen kaprek kaprek atum kevang pusitame alangtum lamsam, lamthu lamdok pensi chingki chingvai dunlo, chethandun pame dunlo. Lapusonlo. Lasi laso angbong pen ke kaprek itum aphan lapuson kipu abang ke chokleji, lapen lapuson KSA atum aphan karbok abang ke nelitum border area pen sitame itum asar J I Kathar aphan itum pinremlo.